Чӑваш Республикин терроризмпа кӗрешекен наци комитечӗн оперативлӑ штабӗ хӑйӗн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Оперативлӑ штабӑн пӗтӗмлетӳ ларӑвне Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Софронов генерал-майор ертсе пычӗ. Лару ӗҫне республика правительствин премьерӗ Иван Моторин тата вӑй ведомствисен ытти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал терроризмпа кӗрешекен наци комитечӗн планӗпе килӗшӳллӗн пысӑк масштаблӑ икӗ вӗренӳ ирттернӗ. Ҫав операцисенче тивӗҫлӗ службӑсем хӑрушлӑх сиксе тухсан вӗсем еплерех ӗҫлеме пултарнине тӗрӗсленӗ. Оперативлӑ штаб кӑҫал ҫавӑн пекех терактсем пуласран ятарлӑ ӗҫсем туса ирттернӗ. Обществӑпа политика тата спорт енӗпе йӗркеленӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятисене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ. Ҫитес ҫулта патшалӑха терроризм хӑрушлӑхӗнчен упрас тӗлӗшпе ҫине тӑрса тӑрӑшӗҫ. Игорь Поручиков, Республика.